Basken Girang. Basken Girang. Arung Jeram. Inilah perjalanan kami menuju ke lokasi dengan rintang-rintangan arus jeram. Hati-hati. Besar. Oh, lihat. Jam. Kurang. Saya menuju ke pemukiman warga Punan, Kampung Girang, pondok. Coba ada apakah ada. Digawe Don. Hah? Ada. Apa ndak anu kah? Jamu ada jarat mau melihat kah? Oh, tidak ada lah. Jalan sian ada jinya, betak tahu ya jinya jalan anu buat apa? Buat anu tuh anu apa jam kan? Anu sambung. Sambung kalau jalan-jalan kan lain lanjut aku papasan televisi ya jam payo paling jelajut dengan si Dewi kau yang malah apa kan itu cari binatang kan cari apa madunya. Oh madu banyak kami sih madu ya dulu lah macam lah enggak ya apa kok main pulang naik Kandung tadi di bawah batu itu julaknya kelihatan kakinya. Ini masuk ada wartawan mana Pak? Ada pos kah? Tapi pos. Lain ini. On the spot nih, masuk on the spot.
nyebrang jalan. Ada kan yang terpal biru. Kami dua tuh sampai ke sana. Paling itu kan asalnya lurus ya kan. Kita angkatkan dari orang Jepang. Kami dua ke sana. Sampai ke Perhati kan. Ya sempat kau bilang ada Orlando. Ya, nggak ada. Kami kan ke Tata hari itu kan. Dan kita bawa kami ke situ tapi nggak ada kedengar suara. Bagaimana bilang kan? Ini kan ini buat ini masih sistem kan loh. Ada pemandangan ada pemandangan. Kau bawa HP kah? Enggak. Oh gampang aja. Kamu tinggal di rumah, kan? Kirimkan nomor HP-mu. Kamu minta yang mana? Yang ini. Kirimkan tahu. Iya, ini kan di sini aja. Terus ada Mantap. Kopi sudah Bang Lan. Nah, Paman Ladun. Bos geng. Bah, nangkap parut. Celananya dalam kelihatan. Oke. Jalan. Jalannya